Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aleykümselam ve rahmetullah. Ne var ne yok ya ben? İyilik, sağlık. Senden Ben sayın yönetmenim abi, ışık yeterli mi? Kamera görüntüsü güzel mi? arttırabiliriz. Aha. Işık hep gitti. Şimdi Daha iyi. bedir. Ay. 2020'de diyeceğim ilk video ama yanlış diyeceğim. Yanlış çekeceğim. Yanlış diyeceğim. İkinci videomuz herhalde. Kış işleri. İşte bulamadık. Bazı takipçilerimiz dedi ki abi dedi bize dedi şey çeker misin? Böyle küçük komponentleri söküp takma videosu çeker misin dedi. Biz de önden hazırlamış olduğumuz siz yokken hurdalardan bulduğumuz bir tane anakartımızı biraz sizin için parçalayalım dedik. Olur mu? Uyar mı? Uyar abi. Bunun üzerinde oynama yapalım. Ne anakartı o? iPhone mu? iPhone 6 anakartı. Fark etmez. iPhone anakartı, Samsung anakartı, Huawei'nin anakartı. Herhangi bir anakart olması önemli değil. Daha önceki videolarda da anlattığımız gibi bu işlerde yani videoya aslında ihtiyaç yok. Bu işlerde benim yaptığım yöntemle senin yaptığın yöntem, Ahmet'in Mehmet'in yaptığı yöntem farklılık gösterebilir. Merak salmış olan arkadaşlar hani ricalanmış ben onlar için bir şeyler çekeyim ama yani asıl mantığı bu işin ne biliyor musun? Böyle portlarınız yani anakartlarınız, hurdalarınız illaki vardır. Bu anakartlar da boş kaldığınızda oynayın. Yani en mantıklısı o. Yani birinin size bir şey videoyla şöyle yapılır diye anlatmasına gerek yok. Altyapısı bizde hiç yok olanlar için belki mantık olur. Yani hani demeli olur ama yöntemini kendisi değiştirebilir. Ne yapacağız? Video çekeceğiz öyle mi? Evet. Başka ne var ne yok? Nasıl geçiyor 2020? Nasıl geçiyor arkadaşım? Ha? Geçmiyor mu? Ne yapıyorsunuz? Tek de burada iddiayız. Güzel. Bu akşam Trabzonspor yener mi? İnşallah. Rahat 3 tane atar rahat. Rahat 3 tane alır. Ha. Gidiyor mu hocam? Gidiyorum evde. Evde gidiyorsun mu acaba? O da güzel, evde izlemek de güzel bir şey ya. Neyse konuyu daha fazla dağıtmadan, ülke gündemine ve siyasete dalmadan bu arada TOGİ'den ev alırsanız devlet fetva vermiş faiz yok değil diye ama yani bu konulara da Tamam. değinmeden Bu konunun bu uzmanı konulara geldi. değinmeden anakart tamir videomuza bence geçelim. İş uzuyor yoksa laf lafa açıyor. Misafirlerimiz ya da müşterilerimiz geliyor. Onlar da konuya girerse bu video açık oturuma döner. Komponent videosundan çıkar. Ha. Biz de Neyse. bundan yararlanacağım yok yani. Öyle Tabii buna abi. göre niye onu? Yok burada şey var. Siyaset var abi. Şimdi seyircilerimiz var arka planda arkadaşlar. Sesler farklılaşabilir. Sıkıntı yok TOGİ'den ev ama aldığın zaman idare faiz edin. değilmiş diyor. Ha. Diyanet açıklama yapmış. Bankadan alırsan faiz. TOGİ'den ev alırsan ne öyle dediler. Yani tam haberin detayını tam net bilmiyorum. Doğrudur. Biraz atıyorum faiz Doğrudur. değilmiş gibi. Evet, yani. doğru dinledim. Caiz olur. Çok Evet. fakir olursa bilmiyorum. Tamam. Ha öyle bir şey var mı haramda? Yani haram haramdır. Yani bu TOGİ'den alırsan haram, Harun abiden alırsan helal gibi bir şey olmaması lazım yani. Bence yanlış. Ama tabii fetva kurulu biz değiliz. Çok fazla bu konulara girmeyelim. Biz işimize bakalım. Dönelim anakart tamirimize. Tamam. Anakart Tamam. tamirimize. Tamam fetvaya girmeyelim de tamam sen telefoncu. Evet. Sen bana diyorsun ki şu anakartın şuradaki Evet. diyelim tüyördü veya yendi. Evet. Evet misal. Evet. Tamam mı? Sonra sen diyorsun ki ya yendi ama ben öyle dediydim ama. Evet. O gene çalışır. Yenmiş Bunu de diyen sensin de. İlk önce çalışmaz diyor. He. Şimdi çalışır diyor. He. Nasıl oluyor şimdi o? Ya Alzheimer hastasıyımdır belki. Niye öyle hemen ön yargılı oluyorsun? Belki bir doktora ihtiyacım var. Ne acelem var yani? Dur yarın bir gün belki hata yaptım diyor. Düzeltirim tekrar. Ya sende var abi AK Parti'nin şeysi de. Tamam daha ne gerek var konuşmaya. Neyse bana bir peçete verir misiniz? Aleykümselam abi. Bana bir peçete verir misiniz? Yani Tahsin Bey. o fetva bir Diyanet İşleri Başkanı'na yakışmayacak bir şey. Evet. Neyse dönelim konumuza. Konumuz küçük parça komponentleri yerinden sökmek ve geri yerine montajlayabilmek ya da değiş tokuşunu yapabilmek. Bunun için ne yapalım? Önce bir monitörümüzü açalım. Buradan daha rahat çekim olur. Şey var mı? Çekiyor musun sen şimdi? Yok. Evet şu an kayıttayız Harun abi. Sen Yok de, o lafları niye koyalım şey yaptın sen de yerleştirdin? kanala girdin Harun abi. Bilgin olsun.
Bunu silin, başka çekin. Olmaz. Olur. Hiçbir sorun olmaz abi. O şeyin arasında öyle bir şey kırmızı sokulmaz öyle. Biz arada öyle doğal davranıyoruz. İçimizden geldiği gibi takılıyoruz abi. Bir sorun yok. Olmaz. O yanlış. Yanlış diye bir şey yok. Evet. Test takmaysın ya. Abi Delikanlı yapaysın yani. şeye, rüzgara karşı. Ya Şimdi arkadaşlar biraz daha ses olur musunuz? Video ne çekiyoruz. çekiyor? Şimdi anakartımıza koyduk. Koyduk değil mi ya? Mikroskopun altına. Şimdi videomuz nereye çekiyor bilmiyorum. Eyvan kaçtı. Evet, video oraya çekiyormuş zaten lan. Ne güzel. Şimdi ne yapalım? Şurayı da büyütelim. Şöyle kalsın. Monitörde doğrultalım. Şimdi buradan herhangi bir parça sökeceğiz. Büyük bir entegrenin yanındaki küçük bir tane kapasitörü sökelim. Keri takalım. Ya da büyük bir parçayı yerinden sökelim. Keri takalım. 2 tane. Bir de mesela bu tip soketleri yerinden sökelim. Ya da şu işte şarj konnektörünü yerinden sökelim, takalım. Bunları beraber söküp takalım. Fatura var alıyorum. Hallediyorum da. Evet, sen faturanı al gel. Görünüyor mu? Bilmiyorum şu an görünüyor muyum, görünmüyorum. Bir şeyler yapıyorum. İstersen biraz daha yakına ayarla beni. Şu an tam Ben buraya kafamı koyduğumda ne olacak? Görünecek mi? Şöyle yapalım. Görünüyor. Görünecek mi? Hı. Tamam. Monitörü istersen az daha sana doğru çevireyim. Oldu mu? Oldu. Ha böyle. Tamam. Monitörde sende kalsın. Sen bak işine gel. Orada muhabbete devam ederiz. Yani bu videomuz sökme takma videosu olacak arkadaşlar. Şimdi nereden başlayalım? Şu konnektörden başlayabiliriz. Sizin göreceğiniz şekle getireyim. Tamam. Şimdi sökeceğimiz barcağı önceden bir tane işte altına bez ya da işte pet gibi bir şey koyabiliriz ama onun dışında bir board tutacağı almanız, board tutacağını da sökmeniz daha mantıklı. Bunu bir board tutacağına sabitliyorum. Ondan sonracıma buraya tekrar getiriyorum. Buranın ayarını yapalım. Size nasıl gözükecek? Sizin görünümünüzde ayarlayayım. Benim görüşüm net, sizin görüşünüz net değil. Siz de netleyelim. Tamam. Bu tip geniş bir soket için, hani mikroskopta geniş gözüküyor ama yani burada da geniş sayılır. Sökmek için ucumuzu, kullandığınız havyanın ucunu, fen havyanın ucunu en büyüğünden ayarlayın. Ortalama bu tip şeyleri sökmek için 330 derece tabi fen havyanızın kalibrasyonunu siz biliyorsunuzdur. Benim 330'um sizde 300 olabilir. Ben kalibrasyonunu düzgün yaptığım için 330 derece yeterli. Rüzgar hızı da çok fırlatmayacak şekilde ortalama işte 30-50 arası bir şey, 45'te ben bırakıyorum. 330 aldım. Kapıyı kapatır mısın? Teşekkür ederim. Şimdi sen benim hem de monitörü, şusu, busu ya da buraları havyalarda çekersin. Monitörü çekelim. Bu tip bir şey sökeceksiniz. Başka bir cihazdaki bu bölüm arızalı ya da kırık diyelim. Bundan aktaracaksınız. Bu barcayı sıfır bulamadığınızı farz ediyorum. Ya da bunun Ya bu kayıt yap. Hı? Yapıyor. Ha, yapıyor mu? Ya da bu parçanı atıyorum. Bunu bunun üstüne bırakayım az. Bu parçanın azallah. O nedir? Pil konnektörü. Bir konnektör. Yani bir geniş bir soket sökelim dedim. Sonra bir komponent sökeriz. Şu parçası ya da şuraları sudan dolayı ya da herhangi bir şeyden dolayı oksit yapmış. Onun için bunu değişeceksiniz. Mantıken bu. Ne yapıyoruz? Az önce dediğim gibi geniş ağızla, ağzını da gösterebilirsin. En geniş ağızlı bir havya uçuyla ortalama 330 derece bir ısıyla önden ne yapıyoruz? Buraya bir flux lehimler yumuşasın diye veriyoruz. Seni yakalayayım. Annesinden üstü. Şurada mısın? Tamam. Veriyoruz. Ondan sonra ısıyı burada gezdireceğiz arkadaşlar.
Kesiyor mu önünü şeyi? Kesiyor biraz. Çok mu kesiyor? Tamam az daha yandan tutayım. Geldi mi ekmeğe? Yok henüz gelmedi. Verdiğimiz ısı şu an için gördüğünüz gibi plastiği eritmiyor. Ne Kabı ekran, ikene kapattı. ne ekran istedir? Ha? Ne ekranı istedi? Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki lehimleri de şu an için herhangi bir ısı neredeyse oluşmuyor. Ne yapıyoruz? Bu ısı değeri az geliyor. Bir de tabii şu var. Siz görürsünüz diye ben biraz çapraz tutuyorum. Normalde şöyle göstereyim bak. Bu tip parçaları bu şekil 90 derecelik konumda sökerseniz bu ısı kullanımınız çok daha verimli olur. Bu şekil kullandığımız için hani monitörde siz görün diye kullandığımız için buraya çarpan ısı buradan fırlayıp gidiyor. Yani 330 derece ısı buraya vuruyor ama buraya verim veremeden dışarı gidiyor. Buraya havanın da verdiği, mesafenin de verdiği boşlukla ortalama 260-270 derece ısı ulaşıyor. Isıyı bu şekilde kullanırsam ve burada neredeyse 1 santimlik değil de daha az bir mesafede kullanırsam 330 derece tamamen buraya gider. Bu işlemi hem daha hızlı yapmanıza hem de daha verimli, kolay iş yapmanıza neden olur. Yani ben orada o şekilde gösteriyorum ama mantığı bunun bu şekildir. Arkadaşlar bu şekilde kullanın. Yani ne yapacağım, ben ısıyı biraz daha yükselteceğim sizin için. Yandan kullandığım için. Isıyı 360 yapıyorum. Rüzgarımı da bir 50'ye kadar çıkarayım. Şimdi tekrar dönelim olaya. Sen görüyorsun. Tamam. Sen şu anda da görüyorsundur inşallah. Görüyorum. Arkadaşlar zaten mikroskop altında bunu parçayı ısınıp ısınmadığını görüyorsunuzdur. Ya da şöyle farkında mısınız? Oynuyor. İvan farkında mısın? Hı hı. Böyle hafif kenarından oynadım. Buna çok baskı yapmadan bunu alın. Çünkü şu an ısınmış olan bu parça fazla sıkıştırırsanız lam diye cımbız içine girer. Onun için çok nazik bir şekilde tutup alıyorsunuz. Aldınız bu parçayı. Bu parça gördüğünüz gibi tertemiz, hiç bozulmadan çıktı. Farz edelim bunun altı kirli ya da işte atıyorum oksitli. Ne yapıyorsunuz? Buradaki lehimi, oksitli olan bölgeleri kazıyıp lehimlerini tazeliyorsunuz. Şimdi alma yapalım, sonra dizme yapacağız. Şöyle küçük bir parça alacağımızı düşünelim. Anten switch'iniz kırıldı, arızalandı, bir şey oldu. Sen görüyorsun, evet. Şimdi ısı verdiğiniz zaman bir de bu parçaların altında, anakartın altında neler olduğuna da dikkat edin, bozmayın. Altta işlemci ıvır zıvır varken öyle 360-370 derece ısılar sakın ha vermeyin. 330 ile 350 arası bir ısılarda çalışın. Şunu da alalım. Çok basit değil mi arkadaşlar? Yani bunu sordu birkaç kişi. Küçük parçaları ya da işte plastik parçaları videolar mısın diye. Bu şu an belki bana basit geliyor. Size zor geliyor olabilir. Ama dediğim gibi elinizde bol bol hurda vardır. Hurdalarınızı alın, oynayın arkadaşlar ya. Boş dururken oynayın. Şimdi bir de böyle silikonlu parçalar oluyor şeylerde, anakartlarda. Bunu biraz daha netleyeyim sana ya. İyiydi ya. İyi miydi? İyi. Bu tip silikonlu parçalar da şu bölümdeki gibi olan silikonlu parçaları da ayıklamak için elinize kazıyıcı alıyorsunuz ve fenobyanızın ısısını 250'yi geçmeyecek derecede ayarlıyorsunuz. ...250 derecelik ısıyla bütün silikonlu malzemeleri kazıyabilirsiniz ya da ayıklayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onu da bir göstereyim. Çok küçük olan bir yerde burada ölçüm yapacaksınız, kısa devre var mı yok mu diye. Ne yapıyorsunuz? Elinize, şuradan gözüküyor mu? Bu dip, Orak gibi. bu dip neşterler satılıyordur, kazıyıcılar satılıyordur. Bir sürü çeşidi vardır. Yani şunun için de çekebilirsin Eyvah. Böyle şeyler satılıyor zaten. Birçok yerde satılıyor. Bunlardan alın. Elinize hoşunuza giden en iyisi hangisiyse ondan uğraşın. 250 dereceyi geçmeyin dediğim nedenle bunu kazırken altta ve kenarlarına zarar vermemeniz için 250 derece diyorum.
göremediğim zaman göremiyorum de bana. Gördüğünüz gibi 250 derece ısı buraya tuttuğunuzda ne yapıyor? Plastikler çok basitçe, üstündeki silikonlar pardon, çok basitçe kazınabiliyor. Mantık bu. Şimdi buraları kazıdık ve entegrenin etrafları olan silikonlu entegre var mı? Şu işlemcinin olduğu yeri sökelim. Bir saniye. Bu dip kabakları kaldırırken kısa devre kabaklarını 350 derece ısı kullanabilirsiniz. Şu üzerlerindeki ısı yalıtımı ve benzeri malzemeleri daha hızlı ısınsın kabak diye alabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde bir kenarından takın. Çok sabit beklemeden etrafta gezdirin. Bak görmüş olduğunuz gibi kabak da geldi. Yine geri takarken aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Bu kabağı buraya yerleştirirsiniz arkadaşlar. Yine aynı az önceki gibi havayla hafif buradan baskı vererek gezdirip bıraktığınızda orijinali gibi geri olur. Bu bir. Bir de burada kazıma yöntemi, hani büyük entegreleri filan. Yine 350'den kabağı kaldırırken 350 idik. Ama temizlerken 350'yi kullanmıyoruz. Direkt 250'ye geri geliyoruz. 250'ye geri gelelim. Az daha böyle yapayım. Şimdi size bir yer bulayım. Anam. Bunun etrafı hep kazınmış diyeceğim. Şurası kazınmamış bile. Seni sabitleyeyim. Müşteriye bak. Beni sabitle bak. Görünüyor mu? Şimdi arkadaşlar yine 250 dereceye düşürdüm ısımı. Ne yapıyoruz? Oradan görüyorsunuzdur inşallah. Yine böyle kazıyıcıyla beraber ya da falcata uçuyla beraber bak çok nazik bir şekilde buraya ısı veriyorum devamlı. 250'den fazla vermiyorum. Bir yere sabitleyip yavaşlık bastırmadan, çok aşağı bastırırsanız alttaki bordu da yarabilirsiniz. Onun için mümkün olduğu kadar üstte acele etmeden yavaşlık görmüş olduğunuz gibi temizliyoruz. Şuradan çok fazla aşağı bastırırsam altı gerçekten bıçak gibi keserim. Bundan o yana giden ya da bunun altına giden yolları da kesmiş oluruz. Onun için ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar sakin, acele etmiyoruz bu işlerde. Buradaki silikonları böyle az daha ileri gidelim. Neredeyiz? Şuradayız, evet. Bak burada da silikonlar var. Yani böyle silikonlu entegreleri yerinden kaldırmadan önce bunları kazıyın. Çünkü buradan entegreyi kaldırırken ne yapacak? Büyük ihtimal bunda da silikonlu olduğu için bunları da koparacaktır. Onun için silikonları ayırmaya çalışın her zaman. Ve ayırırken dediğim gibi çok nazik olun. Aşağı çok bastırmayın. Acele etmeyin. Ve bu tip yerlerde 250 derece ısıyı kesinlikle geçmeyin. 250 derece ısıyı ben buraya bir saatte tutsam, yani şu mesafeden yüksek de tutuyorum biraz. Anakarda hiçbir şey olmaz. Anakarda ortalama 220 derecede lehimler eriyor. Ama bu mesafeden tuttuğum için buraya ulaşan ısı ortalama 200 dereceye geçmiyor. Yeni bak burada yine silikonlu parçalar var. Onların üstünü diyelim değişeceksiniz ya da ölçeceksiniz. Kısa devre var mı yok mu diye. Gördüğünüz gibi 250 derece ısıyla bu işler çok rahat oluyor. Şimdi silikon kazımayı ve entegre sökmeyi gösterdik. Şimdi bunları altlarını temizleyip tekrar birleştirmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Basit hızlı geçiyorum. Takıldığınız yer varsa yine de sorarsınız. Şimdi az önce söktüğümüz yere geri geliyoruz. Fenolyamızı bırakıyoruz artık. Neredeyiz? Buradayız. Buradan bir tane de küçük komponent sökecektik. Onu da sökelim. Ondan sonra. Şimdi çok ince küçük komponentler sökmek için değişik cımbızlar var. Kaliteli bir cımbız almanız ya da birkaç tane cımbızın olması önemli. Görmüş olduğunuz gibi eğri uç güzel bir cımbızımız var. Tekrar ısımızı 330 ya da 350 yapalım tekrar. 350 derecelere getiriyoruz. Şuradan herhangi bir silikonun etrafından söktüğümüz küçük bir tane
kapasitör ya da direnç mi şemadan bakmak lazım. Buradan alıyoruz. Az önce silikonlu temizlediğimiz diyelim şu bir ya da şu ikinciyi alalım. Aradakiyi alalım. İkisinin arasındaki. Bak silikon kalan ufak tefek silikonları da sildim. Cımbızımızın eyvah. Biraz zoom yapacağım sana da bana da daha net görünmesi için. Tamamdır. Görünüyor mu şu an? Hı hı. Sende de görünüyor mu? Heh, göründü. Şimdi daha önceden buraya zaten sıkmıştık flux yumuşasın diye. Bak görmüş olduğunuz gibi çok nazik bir hareketle bu kıvırdadı gitti. Bak gördünüz mü? Ama biz ikinciyi alacaktık. Çapraz duruyoruz size göstermek için. İkinciyi aldık. İkinciyi nereye koyalım? Nerede bulabiliriz onu tekrar? Neredeyse görünmeyecek bir şey bu. Şuraya bırakalım. Dursun orada. Şimdi birinciyi yerine geri takalım. Takmayalım. Birinciyi de yerinden alalım. Onun da altını temizleyeceğiz. Derken o uçtu. Alta indiriyor. Bak, Şurada mıdır? bak sarı şeyin üstünde duruyor. Şunda mı? Ya önemli değil nerede olduğu şu an. Şimdi iki tane çok küçük, en küçük parçalardan bir tanesi bunlar. Kapasitör ya da işte neyse takmak lazım şemadan. Bunları nasıl geri takacağız? Ya da o bozuktu, uçtu gitti, yenisini nasıl takacağız? Arkadaşlar lehim alma elinize alıyorsunuz. Elimize geniş ya da işte eğri uç bir havya alıyoruz. İlk önce genişletelim bu bölgeyi. Tekrar. İlk önce az önce söktüğünüz yerdeki eski lehimleri, eski kalıntıları ne yapıyoruz? Alıyoruz. İlk yapmanız gereken iş bu. 375. Çok bastırmadan ve ısındığına ikna olmadan hareket ettirmiyoruz. Görünüyor da. Az önce lehimlerini aldığım kapasitörleri aldığımız yere de aynı işlemi uyguluyoruz. Ara yerde bir yerdedir. O zaman ince bir havya uçuyla yapabilir. İlla da lehim alma teliyle oradaki lehimi almanıza gerek yok. Daha çok bu tip işlemlere ne için ihtiyacınız olur? Ya buralar kısa devredir ya oksitlidir. Onun için ihtiyacınız olur. Onun için ilk önce bir temizlik. Her şeyden önce temizlik. Ne yaptık? Çıkardığımız tüm parçaların altını temizledik. Şimdi tekrar bir tiner yardımıyla komple bir temizlik dağıtıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şurada ve şunda çıkıntılar var. Düzgün temizleyememişiz. Buralar idare eder. Oralarda temizleriz. Önemli değil. Normalde lehim telimiz ile bunların üstünden kesip tekrar temizleyebiliriz. Ya da kalaylama yöntemi mantığıyla elinizde
180 derece filan hazır. Bunun nasıl yapıldığı belli. Sıvı lehimler vardır. Onların yardımıyla buraların lehimlerini tekrar tazeleriz arkadaşlar. Bunu alırız elimize. Böyle bir gezdiririz. Takacağımız malzeme takacağımız yerin üstünde. Buradaki kalaylama mantığı buradaki eski olan 220 derecelik lehimi biraz daha yumuşatıp 180 derece ısıda yumuşar ya da kaynar hale getirmek. Yeni malzeme takarken olayı kolaylaştırmasını sağlamak. Mantığı bu. Bundan biraz gezdik. Göstermelik yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi hafif hafif parlıyorlar. Ya da az önce dediğim gibi lehim telinizle rastgele yapıyorum. Seni düşünemiyorum. Sen de seslemeyisin Eyvan. Tam sesli canım. Ben mi gördüm olayı? Bak gördüğünüz gibi şu köşeleri aldıramıyorum ben. Niye? Havyamın ucu çok geniş. Burada bu kadar hayvan gibi havya kullanmaya gerek yok normalde. Lehim duruyor abi ucun. He, ama şu an üşenmemden havyamı değiştirmiyorum. El yeteneğime güveniyorum. Az sonra rezil olursam şaşma. Tutturamıyorum şu uçağı. Lehim. Evet, o iki tane kapasitörü aldığımız yerdeki lehimleri tutturamıyoruz bir türlü. Niye? Çünkü hayvan kadar havya kullanmayacaksınız. Daha ince bir havya kullanacaksınız öyle yerlerde. Ne yapıyorum? Daha ince bir havya alıyorum elime. Ondan buraları da, bölgeleri de tekrar lehimliyorum. Çok lehim olan bazı yerleri az lehim olan yerlerle eşitlemeye çalışıyorum. Tabi bu tip ortamda altında flaks her zaman olacak arkadaşlar. Yani flaksınız burada olacak. Flaksınız olmadı mı olmaz. Şimdi tekrar temizleyelim. Bir bakalım ne yaptık. Buradaki kirden, pastan, sıvı temasından dolayı oluşan bütün kirlerden de burayı arındırmış olduk. Tahmini olarak evet, iki tane komponent aldığımız yerde lehimler oluştu. Burada da lehimler hafif bir yüksekliğe geldi. Hepsini geri tek tek takabiliriz. Şimdi nasıl takacağız? İlk önce küçük bir komponentimiz nereye uçmuştu, konmuştu. Bir tanesini bulalım da. Ondan başlayalım. Eyvah. Neyse buldum ben sanki. Komponenti buraya gördün mü? Koyduk. Yalnız o komponent orada uçar, havalanır. Tamam mı? Onun için oraya şöyle bir kenara süreyim. Evet, sürdüm. Orada, içinde tamam, kaldı onun yani. içinde kaldı. Bu tip çok küçük malzemeler için az daha büyüteyim ben o malzemeyi. Önce o küçükler için bir iş yapalım. Ben de görebiliyor muyum? Görüyorum. Çok küçük malzemeler için flaks alta kesinlikle koyun. Birinci yere ya da işte ikinci yere fark etmez nereye takacağınız, tamam mı? Arkadaşlar. Efendim? Tamam bir arıyorsun. İptal et. Şimdi bu tip şeyi takarken de ne yapıyoruz? Havyamızın ucunu
Göster. Biraz daha küçük bir uçla değişiyoruz. Ondan sonra rüzgar ayarımızı, ısı ayarımız 350'de kalabilir. Rüzgar ayarımızı işte düşürüyoruz mantıken. Oraya üflediğinde fırlatıp uçurmasın diye. Ne yapıyoruz? Şunu çek de. Şunu çek böyle gidersin. Şimdi bak görünüyor mu? Geliyorum abi. Az bir saniye. Bak üfleme şu an sanki hafif süratli ama yine de yeterli. Ne yapıyor? Bunu buraya tam üstüne getireceğiz. Görebiliyor musun? Hı hı. Gediriyoruz ama ne yazık ki gördüğün gibi lehimlenmiyor diyecektim, lehimlendi. Bir tane daha bulayım, ötekisini de göstereyim. Şimdi biraz bekliyoruz soğusun diye Tamam, tekrar çekiyorum. bak vuruyorum onu açımızdan buraya çek. Artık bu gördüğünüz gibi buraya sabitlendi. Gördüğünüz gibi hiçbir yere gidemiyor. Şimdi bir tane de şuraya takacağız bir yerden alıp. Ben müşteri. Tamam sen bak müşteriye pauzeye bas. Bir tane ben bulayım o şeyden. Küçük kombinetten. Evet güzel. Bir tanesini takmıştık. O arada bir taneyi uçurduk. Ucuk. Azam sussun. Geldim abi. Pudik. Pudik hadi. Bu tip küçük komponentleri takarken şey mi ha orada 250 demiştik. Uçağımızda susmadı ki. Komponentleri takarken uçmamaları çok dikkat edin, hani bunlar önemsiz parçalar, her yerden bulursunuz ama bazen bulamayacağınız parçaları uçurursunuz. Onun için kesinlikle flux önden koyun ve şurada görmüş olduğunuz, görüyor musunuz bilmiyorum gerçi de, burada görmüş olduğunuz gibi sıvı lehim ben buraya flux'la beraber karıştırdım, koydum. Ne yapıyorum? Ondan sonracıma buradaki olan ayakları görmüş olduğunuz gibi biraz canlandırıyorum. Lehimlerini tazeliyorum ki ne yapsın? Yumuşak bir şekilde yeni takacağınız parça buraya tutunsun arkadaşlar. Ondan sonracığıma ne yapıyoruz? Şurada görmüş olduğunuz diğer komponent var. Buldum onu. Şimdi flux buraya zaten koymuştum. Sıvı lehim de koydum. Davut geldi. Yani sorun yok. Davut'un gelmesi sorun değil ya. Davut'u da çekebilirsin. Davut abi hoş geldin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Tufan Bey size bırakmamı söyledi. E5 Haberiniz revize. Tamam. var mı yok mu Bilgimiz var. bilmiyorum. Tamam. Tamam. İyi günler, hayırlı İyi işler, günler. bol kazançlar. Sağ olun. Allah razı Sağ olsun. olun. Ayağına sağlık. Diğer komponentimizi alıyoruz. Rüzgarımızı kısık. Dediğim gibi her zaman. Ne yapıyoruz? Komponentimizi biraz görüyorlar mı? Buradan flux sürüyorum ona. Bu bölgeyi hafif ısıttıktan sonra uçmasın diye yavaş yavaş elimizle çımbızımızla ya da falcadamızla filan bu ısınan yere doğru bunu yanaştırıyoruz. Biraz yanaştırdık mı zaten oradaki lehim eriyince bunu alacaktır. Bize birkaç rüzgar hızı daha verir misin? 35 olabilir. Çok az geldi hızımız çünkü çapraz tutuyorum. Bak görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Kendi kendine oraya girdi. Gördüler mi kendi kendine girdi? Çok basitçe iki tane parçayı buraya oturttuk ve yerine yerleştirdik. Bu basitçe hem içten hem dıştan yaptık. Dediğim gibi burayı ille çımbızla tutacağınız diye bir şey yok. Falcadayla tutarsanız ondan bundan tutarsınız. Benim gibi sıvı lehim, başka lehim kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hurdalarınızda oynayın, yöntem geliştirin. Hani benden ricalandınız diye çekiyordum bunu. Şimdi daha büyük bir parça olan, atıyorum neyi takalım yerine? Şarj soketi flex'inin komponentini takalım. Buraya da önden yine bir sıvı lehim değdiriyoruz. Sıvı lehim diyorum, flux. Sonra parçamız buraya yapıştı iyi bak. Sıcak sıcak koydun onu oraya yapıştı, gördün mü? Hep benim yüzümden abi. Evet.
alıyoruz. Diyelim başka yerden aldık. Buradaki sıvı demasından şundan bundan çürümüştü ya da işte bir akaç ayağı kırıkmıştı. Bunu aldık başka bir yerden getirdik buraya. Şimdi bunun için bu ince uçu kullanamayız haliyle. Ne yapıyoruz? Bunun yerine geniş uç. Geniş uç kullanacağız. Elimizdeki en geniş uç şu an için bu. Bunun daha genişimiz yok. Arada büyük komponentler için böyle de kullandığım oluyor bunu. Dediğim gibi yöntem size ait. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Isıyı üste gezdiriyoruz. Sadece gezdiriyoruz. O kadar. Alttan zaten sıvı lehim ve normal lehimle buraları yumuşatmıştık. Görebiliyorlar mı yoksa farklı pozisyona geçeyim mi? Görünüyor yaptın rahat. Görünüyor mu? Bak gördüğünüz gibi parlamaya başladı lehimler. Farkındalar mı orada? Evet. Sormam lazım. Evet. Gördüğünüz gibi artık bu burada parladıysa hepsi oturmuş demektir. Bırakıyorum, donuyorlar birazdan. Gördüğünüz gibi hepsi dondu. Tabi ne yapıyoruz? Yanma. Şöyle tutayım. Kontrol yapıyoruz. Ayaklar ayağa denk geldi mi diye arkadaşlar. Tamam mı? Tabi bunu biraz yükselttim. Görmüş olduğunuz gibi bak şu bölgede geldi. Şu tarafa doğru bek gelemedi gibi. Yani 1 milim daha bu tarafa vuracağız ona. Bütün netleşti. Bütün ayaklar gelecek. Bak çok hafif dışarı çıktı. Çok hafif. Yani bu şekil çalışır mı? Bu çalışır ama arkadaşlar bunu az bir şey tıklarsınız ısıtıp yerine gelir. Tamam hepsi yerli yerinde. Bütün ayaklar yerli yerine geldi. Bu ayakların yerli yerinde olduğunu şu şekilde kontrol edebilirsiniz ayrıca. Bunlarda omaj değeri vardır burada. İnelim. Yani şu ayakta omaj değeri vardır. Şuradan sesini alırsınız. Buraya tıklarsanız ölçüm aletiyle onu da gösterebilirim. Gerçi daha önceki videolarımda vardır. İzleyen bulur. Omajların hepsi tamsa bu buraya oturmuştur. Dönelim. Neydi? Anden switch'imiz diyelim çürümüştü, uçmuştu, kırılmıştı. Ona da dönelim. Şu an burada bir görüyorlar. Şu an burada şey yok. Altında flux doğru düzgün yok. Hani bu buraya rahat oturur diye sadece önden burayı biraz ısıtıyorum. Bize bir kademe daha rüzgarı verir misin? 40 yap bize. Güzel. Isıttık. Bunu buraya bıraktığımız zaman bu buraya zaten oturdu ama bak flux'ımız olmadığı için burada gezmiyor ve düzgün oturmuyor. Farkında mısınız? Efendim Tuğba? Böyle yere biraz flux eritirsek Bir saniye bakmam lazım. Bakma. şimdi tekrar ısıtıyorum. Demin fluxsız yaptım kuru kuruya. Bak gördünüz mü otomatik kayarak kendi yerine geçti. Yani flux'ı eksik etmeyin arkadaşlar. Gerçi oradan Eyüp'ün gösterdim mi? Heh göster. Yani flux'ı burada eksik ederseniz hem parça zarar görür hem de düzgün yerine oturmaz. Flux'ı oturttum kuru kuru gibi durdu orada. Düzgün de lehim olmadı. Ama flux'ı koyup tekrar ısıttığımda ne oldu? Parça kendisi otomatik yerine yerleşti zaten. Bir parça daha sökmüştük sizinle. Ne sökmüştük? Pil konnektörünü. Onu da yerine oturtalım arkadaşlar. Şimdi flux'la önde flux'ımızı koyduk. Az daha büyütebiliyor muyuz burayı? Büyüttük. Evet İban yok ama geliyor İban. Yattım. İban yetti sen flux'sızla flux'ın arasındaki farkı göstermiştim biraz önce. Şimdi parçamızı alıyoruz. Önden bu bölgeyi biraz ısıtıyorum. Plastik olduğu için bu parça zarar görmesin diye farkındalar mı? Parladı. Parladıktan sonra burası tamam mı? Hava vermeye devam ederken bunu yerine bırakıyorum. Çekti onu böyle. Zaten otomatik olarak bu bunu buraya çekti. Üflemeyi bıraktığımda görmüş olduğunuz gibi tırnaklar hepsi yerli yerine bak şu yerli yerine oturmamış. Tamam mı? Şunun ısısı biraz yüksek sanki. Plastiği eritti. Evet. Plastik eridi. Niye? Farkına varmadan oradaki ısıyı yüksek bırakmışız. Tamam mı? Arkadaşlar bu siz havyanızla test yaparken yapacağınız şey işte. Ayaklar oturdu mu? Şimdi donacak. Dondu. Gene havyanızın ucuyla şuraya azıcık daha lehim ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da buralara azıcık daha lehim ekleyebilirsiniz. Ne oldu?
Artık bu sabit, bu sabit, bu sabit. Hepsi sabit. Hepsi yerli yerinde. Ne yapıyoruz son olarak? Tamam bunu böyle yaptık deyip yaptığınız her işi arkadaşlar az bir şey bordun soğumasını bekleyin. Az önce yanlış yaptım. Direkt böyle dalmayın tinerle. Hızlı soğuduğunda haliyle oradaki olan leğimin özelliklerini bozuyorsunuz biraz. Onun için elinizi bordun üstüne tuttuğunuzda elinizi yakmayacak düzeye kadar beklemenize gerek yok ama yani en azından tutabiliyorum havasına bir 10 saniye 15 saniye ne yapın 10-15 saniye bekleyin. Bak elim şu an neredeyse tutabiliyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Güzelce yaptığınız her işi temizliyorsunuz. Temizledikten sonra kurulama turlama işleminde bildiriyorsunuz. İşte ondan sonracığıma yaptığınız işlemin son haline temiz bakıyorsunuz. Bir de işte atıyorum bu işlem oldu mu acaba ben bunu buraya taktım. Gerçekten bu parça burada çalışıyor mu diye ölçüm aletinizle multimetrenizle ne yapıyorsunuz? Bir deneme yapalım. Ölçüm yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan bir bacağı tutalım. Şaseymiş. Evet bu bacak şase. Yine de şase öttü. İşte bu bacak ne omaj vermesi lazım. Görüyorlar mı olay? İşte 400 omaj veriyor. Ya da işte atıyorum burada şu kapasitörü değişmiştik. Bunun bir tarafı artı bir tarafı eksi olabilir şemamız yok. Evet gördüğünüz gibi değer veriyor. Öteki uçu şaseyi veriyor. Yani bunlar yerli yerinde demektir. Bu deneyleri de testleri de işlemden sonra yapıyorsunuz. İşlemin olup olmadığını anlamış oluyorsunuz. Birkaç arkadaşımız da küçük devreler ve küçük entegreler ve büyük entegreler için kalıp yapma videosu istedi. Birkaç kişi istedi. Yapıyoruz kalıbı. İşte kalıp olmuyor. İşte dağılıyor. İşte bilmem hizalaması ya da işte hepsinin eşitliği bir olmuyor gibi dedi. Bu video uzayacak. Kalıba geçmek istemiyorum. Bir sonraki videoda da sadece kalıp sadece kalıp istiyorsunuz. Sadece kalıp videosu çekebiliriz ya da bir ara size sadece kalıp videosu çekeriz. İşte işlemci kalıplarız bir tane. Büyük olarak en büyüğü işlemci. Onun dışında birkaç tane de ufak tefek kalıp yaparız. Kalıp yapmada dikkat etmemiz gereken yerleri de püf noktalarını da anlatmaya çalışırız. Hoşçakal. Bir sonraki videoda Iğdır'dan görüşmek dileğiyle. Deniz Kal diye bir arkadaşımız bizden selam istedi hemen. Videoda Ben de Deniz Kal. Deniz Kal. Iğdır'dan. Deniz Kal. Iğdır'dan arkadaşımıza çok selam gönderiyoruz. Bir de sen böyle deyince aklıma ne geldi biliyor musun? Aslında bizden daha yetenekli ve onun da YouTube sayfası varmış. Benim sayfamı da söyler misin dedi. Adem mi? Yok bir arkadaşımız yine teknik servisçi bir arkadaşımız. Onun da YouTube kanalı varmış. Ben unuttum onu. Nasıl bulacağız arkadaşı? Keşke abone olsaydım adamın kanalına. Bir dahaki video söylüyorum. Bir pause yapıp tekrar birleştirebilir miyiz? Başladın mı? Evet arkadaşlar o arada bir ara verdim o arkadaşımı bulmak için. Kendisi benden daha sitesini biraz incelediydim. Benden daha aslında güzel videolar ve yetenekli videolar çekmiş. Büyük ihtimal benden daha da yetenekli biri ama az sonra bakarım dedim. Hastanedeydim o sıra babamın ameliyatı nedeniyle. Üye olurum dediydim ama ne yazık ki unutmuşum. Adama ne üye oldum ne de yazışmasını bulamıyorum. Birçok kişi yazdığı için bayağı bir kalabalık yazışma var. O arkadaşımdan ricam bana tekrar yazsın. Bir sonraki videoda kesinlikle tanıtımını yapacağım sayfasının. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bol kazançlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta dileğiyle. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Sen mi durdun? Ben durduracaktım kapattın.